Phwrwngnai rok shengkha dofani mokolno phiogrwnani lama phiakheba o phwrwngnai rok se samung hamya bai kwrwngkhe bahai khe dofa hamkraini lamao nugui mannai swrwngnai rok belai kheno wanama-singsa koktoma phaisok paikha longtrai beli bwkhak steni Huktwisa amchaini rokni oniman biswas mungui phwrwngnai chwla rokno khe mungsa kwrwiono haino kutugu phiakheba bwrwi rokno khe kok sawai hamya raida hayakheba wansukmung bai gana thangna naio hwnwi Koksilsamwng o rwngnokni swrwngnai bwrwi rok borok thansa khe khorang tisawui bono rwngnokni karina hwnwi joto khorang tisa laikha video report Chumui TV Kaibesuk student rong no ati khaikana bo Jini class 9 ni pechung 2 jon ano khaija 3 jon ano khaija busuk din rok balogoi tongkhana je bo ati khaimane bisi mangyam 4 din 5 din ongkhana o sabru khaija nge norok tamo nai ba tamo justice nai norok bo jese bono ithang mante o school ni thangate bo oine jaga school thampono hai khane student no bo ni jaga thang bo class pori norok norok ni tam subject na bo English grammar nin nang bo class pori class 9 o je oniman master je norok no je moi nojor hamya be naio haike ba rompre sompre khaina naio mana abo busuk jara ko boi ba bufur norok nati khaike bo thamana asu busuk ja ko abo se cheni class wai sa thaman se odike so nina hatala khanai thoka ro khna ya ro hungke khusi sanga hungke de bini hage dabrayati swrwngnan te hinai dabrayati romoi rok siru hungke sanjina no hungke ya ro rom naio taisa thanga ga taisa ya rom naio abasara rom hungke kosi kutu go buri rom hungke ya ro romo o master ni bung tama tambu mong master ne hengke norok tabuk je norok ne je ati khaimani hengke norok guardian rok no sada saka nok ni guardian rok no sada gya sama sada gapsar ge no class amo school thanga sani bung ta bedi han masa sana sai nai na gapsa school class 5 class ni por no master ni bung suman che obse tini tamo ongo school of phalemani noro Jini main phaimani karon ka phai ani darani bo sajak oro class 2 masora class 12 school ani daram sajak poyo class 9 no huga ani daram sajak boron kaisa master kolpuni masak kalpana onibar biswas no ang thik sasangai bu huga bo bai bo hamia mentality bo touching khaija gon saw huga kintu bo bulasi kiris logo saya huga bini dol rokse saw ano huga saka huga ang bono singka kolya koi huga saka bo saw pi ang simia botini school phaya kiri jagai huga tan school phaya mani saya kal khang khor mane ang bono singka huga bo no pi no school phaidi phai ka ka phai ne ni saw huga teman-teman bo hebat na ta joto sai khna ta je school rok phai ka huga yak rom po yak tang khai phalo yak rom no yak rom siriu no huga ang simia pi protoma class ni jerong na ke khai buri sarong no tarom ni ta bo huga buromo huga kok hamya rok sawo chini buirong ni ব্যাপারে রক সাও নে সাও কে ক্লাস 10 নবরম হিসাব ফাইকান ক্লাস ফাইকান দগার জানা সবাই সে ক্লাস খাইউকো boy school দুবাসরা হায়ার সেকেন্ডারি স্কুল ক্লাস 12